batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. RSA Media number 1 gurupor jami murubbi masharikin gom asó buli acá gorí. Allah gom rakók, hefazot rakók. Masha Allah, tabarakar Rahman. Hafez Ataullah sahab. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army zindabad. Hafez Ataullah sahabor hayatore Allah ye fura Rohingyar hayatottu zedún asé, hé dúnar hayatottu loiyóre Arkanor zobinor azad no óite Allah ye mout no gorók. Allah ye híbare hefazot rakók. Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Hafez Ataullah sahabor hayatore Allah ye Adom alaihissalamor hayator borabor gorí dók. Rohingyar azadi zetodin no aiye hetodin foijjonto. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, mor baf bái ókkol, mor aziz ókkol, mor aijja baijja decóitta ókkol. Hafez Ataullah sahab hoóde e Rohingyar lidar hoilé e maye biyaye de zalmoris hái morot fua Arkanor zobinor bútottu ze koumore bácon di fare, ze koumore de asé azadir awaz fúnai fare, azadi keéngorí loiyum de, hontarálloi maramari goríyum de, hontarálloi maramari gorí Arkanor zobinot así de hoi fare, taré hoóde lidar. Taré hoóde morot fua, taré hoóde maye zalmoris háiyore biyaiyé de. اللهم انصرنا يا رب. اللهم احفظنا يا رب. اللهم أنزل عليهم البأس يا رب. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا رب، يا رب، يا رب. Ó Allah, raitor tin borator ahéri hissár mazé aññí gunágare hoóidde Allah, tuñí aññí gunágaror duare kobul goijjó Allah. Arakan Rohingya Salvation Armyre Arkanor zobinor mazé kaim rakíyore, daim rakíyore, Rohingyar hókor loibálla toufik dan goró, Allahumma amin. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, kembor mazé ze tará hái hái fori roiyó, ze tará boi roiyó, dine uggúa thiañ zodi nizor hókolla, nizor wotónolla zodi tuáñra Arakan Rohingya Salvation Armyre dódde óile, ó bazi ókkol, maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol, Arkanor zobinottú aiccí de kiyólla? Bangladecór mazé Yohúd Nasarar, Kiristanor racén háiyore boi táibolla né? Ó bazi ókkol, gairotoré ekka gorí meló na. Añáráre hoto besakina gorér, añáráre hoto dúka der, Mog Bormaye dúka dite dite maa boinor izzot bezzot fúraiyóre nizor wotón, aburut, mal doulot fúrai Banglar zobinor mazé ailá. Aijjó ke no buzór bazi ókkol? Arakan Rohingya Salvation Armyre ze zentú fa híntú hefazot gorí, hemayot gorí, áte át milai, hane han milai, Arkanor zobinor mazé bazi ókkol juddo jihad goró. Añáráre honó Kiristan, Yohúd, Nasáraye dec loi no dibó. Honó parti ar zonor háñcor tole boi táiyore nizor decólla ham gorír buli hoilé, zeén niki ar agor kilifot hoilam, laa fuaye miras no fa. Agor biçir, agor beçar boitta fua zodi táke de óile, fisóttu beça hangor de íbattú fuain cúain óile, íbattú mal doulot táke de híinottú ubáye miras no fa. Íbaré dilé yó, ibá añár maar boitta bái, tiañ foicá bicí asé, itaré kessú di héen hoi, áti túla dilé de dé. Baáre boi táiyore, ziíne lidargiri gorér, híin óilde Rohingyar laa fuain. Arkanor mazé ze maar fuainde e Mog Bormá loi juddo jihad gorér, Allah, tui taráre gaibottú háiya goris, gaibottú hefazot goris. Zedún zalem ókkole uldha sidha goríyore Arakan Rohingya Salvation Armyr mukabela goríbolla, dúkabazi goríbolla, háyen goríbolla, siting goríbolla, dagabazi goríbolla gorér, Allah, tui taráre joldittú joldi mitha félais, Allah. Allah, tui e zalem ókkolore mithaiyóre dahá, Allah. Allah, tui muúmikká Rohingyare aró mozid daháiyóre dahá, Allah. Ó RND bandor, RNO bandor, iín bandor, iín bandor. Kiyólla bandor de begairotor nosól ókkol. E munafekor fuain iínor fothu diyóre tin zonor. E zalem ókkol, háyen ókkol, sur ókkol, WBR ókkol. Iínor fothu di Rohingyar muúntu aníyore lamba lamba kissá hoódde begairot. Tottú honó gairot asé né? Tor maye tore dóijje de dóroní taile bála gorí fusár loi saic. Tore honó lazor luzor faní dil né? Maar fuain óile Rohingyar dorot asé de óile begairotor nosól, eçé ki elan gorór? Arkanor zominor mazé mari dahá asé na, ARSA ye zendilla mariyóre dahár. ARSA ye zendilla juddo jahad goríyore dahár, héndilla maar fua óile Arkanor zominor mazé goríyore dahá. Buijjó na? Ó Rohingya báiyain ókkol, honódin iín háyen no tákibo. Allah nize baze hoódde, Allar Kuranor mazé hoódde, "ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين." Tuáñra zendilla zanoinna óibo goi, zendilla feñs goróinna óibo goi, tuáñrattún aró feñs goróinna honnúa aibá? Arcór mustafi boi roiyé de, "والله أحكم الحاكمين." Allah fura kainator hókum goróinna zibá asé híba. Ó Rohingya báiyain ókkol, baf báiyain ókkol, bazi ókkol, zetará kembot asó, 10,000, 50,000, 20,000 tiañlla buli tuáñrar fuain sáindore, e RNO, e MDF, folana dosana hoi ítarar fúañti diyóre, kaferor fúañti de asé, fuaingínoré moot gorábor. La ilaha illallah, e fuain iínottú kalma nosib óiye né? Iíne moijjé dé, iín ki musolmani mora moijjé náki kaferi mora moijjé? E kafer ókkol, ze kaferor fúañti sáñdde hítiyo kafer. Iín kafer ókkol, munafek ókkol. Allaye, Allar wada honódin ki noó, uldha noó, Allar wada hók. Allah hoódde, "وعد الصدق الذي كنتم توعدون." Allah zendilla wada asé, Allar wada hók. Duniyat zodiyó Allar wadaré zodi manódde óile, ahératot Allar wada, Allah tuáñrare hók dibo de yían. Allah aró hoódde, "إن الله لا يضيع أجر المحسنين." Zetará ARSAr mazé thiañ foicá dór, mujahidoré thiañ foicá dór, bálair bodola honódin azi no zaibou goi. Tuáñralla ekor mazé 10 meçir tole tiyari. إن الله لا يضيع عمل المفسدين. إن الله لا يحب عمل المفسدين. Allaye óde zendilla fosad goróinna mufsidin ókkol asé, ítarareyó no aza óde dahá. Ítararé adoró no goré Allaye. Buijjó né, Rohingya bái boin ókkol, baf bái ókkol, bazi ókkol? Onorá joldittú joldi, aijjó wokto asé añáráttu, kembor mazé maa boin, baf bái ókkol, añárar hók honnúa, hók ki asé, yíanor mazé bekkúne ittifak óiyoré Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé zoma ói, morilé cóhid, bazilé gazi. Allaye nize baze hoiyé dé, Allar amororé maniyoré, Arkan Rohingya Salvation fúañti zai, Arkan Rohingya Salvationor mazé góli, bekkúne juddo jahad gorógoi. Morilé jonnot, basilé gazi. Allah nize baze wada, Allar wada. Allaye insanottu kessú no saá, duiyán jinisor mazé Allaye wada goijjé dé jonnot dibo buli. Mal loiyoré adde nizor nofs loi. Allaye bóle nofs loi adde mal loiyoré insanottu kine, ki loi? Jonnot loiyoré. Allah hoódde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Ó mor Rohingya báiyain ókkol, fañsottú no fañsomma, tinottú forir, diyottú no forir, diyottú forir, tinottú no forir, ehottú forir, sairottú no forir. Hók ziyán Allaye jonnot dibo hoiyé dé, híyanor mazé zaiyóre mori giyói na. E munafek ókkol, zalem ókkol, iínor fúañti keéngoríyoré fakkáiyoré tuáñra duniyait ó hosára, ahératot ó hosára. Kiyólla iín gorór bazi ókkol? Allah razi óde yían goríyoré bekkúne maa boinor izzotolla, Arkanor zobinor mazé لإعلاء كلمة الله, Allaré razi goríbolla buli hoiyóre, Arkan Rohingya Salvationor fúañti juddo jihad goró goi báiyain ókkol. Ói, yián thík hotá, Harun báiyor kelip sibi dóri homot diya. Maintain no goijjó Harun bái. Cúkuriya, oneyo hoiyó hotá. Ó, mottúno diyór hotá óito mone hoó deri aiyér tuáñr kelip fán no zoma. Hás gorí ekarang hoó de íbar kelip no zoma, mui íbar no sinom, to sinom, íbar loi eddúr talu. Hotábattá yó hono de hoó no za. Toi ki buli hoó, Busidongor mazé átiyar hone diyé dé, gonimotor mal hone diyé dé. Gonimotor mal diyé buli hoór, koume hozom gorí no fare buli hoór, koume loi no zane buli hoór, rai no zane buli hoór, estemal gorí no zane buli hoór. Hone diyé dé iín gonimotor mal? Ruáingar Bormár hókumote diyé dé né? Hotá hoilé rai ar no hoiyó báiyain. Dhát dhuc hoó félaiba hotá, buijjó né? Dec giyói, buijjó né? Eré ar surgar babote hotá hoó no forer. Surgar babote ham gorá no forer. Decólla ham gorá forer hoilé kullum hala gorí goró. No gorór hoilé boi táko, buijjó né? Añárar hókkor bainde zettáran fare ettán goríbo. Buijjó né? Añára así hókkor bainde loi aró. Toi Busidongor mazé gór handiya, gór handiya manúic niyalai féli baade kene murá lukar goi, kene feñra loi zar goi, kene arebbar feñrattú arebbar murá golar goi, eto dhíla gorédde, Mog bagiye zulúm gorédde. Éçe edda hodún tabbe noni. E dún zulúm hái baade yó, óto óto Mog bagiye nógoré buli hoiyaré intarviu gorába. Tuáñrare hono, ere hono honikka zala fura goijjé né? Eén hoilé nógoré, nógoré, añáráre Mog bagiye bálai goijjé dé eén hoddúa. Imanor komzur óigiyoi manúic. Beimanor rasta mazé beci óigiyoi manúic. Buijjó né? Kella, ze nógoré hoór, tar dháhor, atefacór bái uggúare Mog bagiye loigiyoi dé beci asé. Zulúm goijjé dé beci asé. Buijjó né? Ite ki hoór? Hóde añáráre ki hóde cánti, añáráre ki hóde kessú nógoré. Goillé hóde ARSA-ye gorédde hoddúa. Duniyair mazé ehón Busidongor mazé 50 manúic tákile, buijjó niya? 50 zonor bútore 40 zon munafek óigiyoi. Keénde? 40 zon munafek óigiyoi. Buijjó né? Ar 10 zon be hókkor uzu sóiyi asé dé, Allah Rosulor uzu asé dé. 40 zon dhairek hóppara diya no foribó hoiddé, 40 zon munafek óigiyoi manúic. Buijjó né? Toi ere gonimotor saman lussang gorí félaiye, fussang gorí félaiye, hono lussang goijjé dé, hono loi no fare dé, hono rakí no zane dé. ARSA-ye rakí no fare dé, ARSA-ye rakí fare fán gorí ar ARSA-re banai fela no do tuáñra. ARSA-ye gonimotor mal fa fán gorí aró hefazot gorí fare fán, gonimotor mal sóoli raké fare fán, ARSA-re tuáñra gorí fela no do, gorí diya no foitto tuáñrattún. Eto dhíla hotá no hoiyó báiyain. Gurúfor mazé, buijjó né? ARSA-re tuáñrattí moóic buli hoiyaré banai diya no foitto né? ARSA-re Busidongor ata hañsé hoiccé dé dór né? Murá zole zole be Busidongor ikká zai fare dé. ARSA-r báiyain howá dóri diyó tuáñra Busidongoré kúle. Howá dóri diyó. Há? Ekkán farattí dóra diyé hoddíri ARSA-r báiyaindóre, ekkán faralla buli elaka Busidong yían hára, giya munafekor dóilla óigiyoi. Añárar nozoror mazé. Buijjó né? Nauzubillah. Toó báiyain, Busidongor báiyain, beci asó añárar hókkor báiyaindóre support goré dé báiyain, cúkuriya onoráre. Toó guccár ottór mazé hoó zadduwa báiyain. Buijjó né báiyain? Bezar tezar no faiba. Ehón Busidongor hárir mazé zedún niki manúic asé, e duggúnor bútottún íinoré tin borat goillé, tin borat gorí baade di borat Mogor ikká óigiyoi báiyain. Toi Mogor ikká óigile goi munafek óigiyoi de. Buijjó né báiyain? Tóile ere gonimotor maloré hásil gorí aró rakí no zane. Hásil goríbolla tuáñrar gonimotor mal tuáñrare hone diyé de engorí? Gonimotor mal tuáñra engorí hásil goríbolla lot horó faiyó de? Há? Añárar hókkor báiyain de zade aró ekkán gáñthir mazé Mog bagi 810 zon táke, toi íte 810 átiyar fadi eri íinoré mari faillé. Gonimotor mal ebbe lut, ebbe Arkanor mazé aró lut, gonimotor mal ebbe félai diyé niki tuáñralla? Ibá Bormar hókumot jenosaid goijjé de, ibá Bormar hókumot no niki tuáñrare? Moge ena 2024ot goijjé de. Ene Ruáingaré jenosaid gorá bái de Moger lombor. Moge de asé, Mogore giya Moge de asé, Bormare aiya maiya buzáiyaré de asé, endilla sutiyaigiri gorí, ikká uikká lagai, enten gorí aró toi Bormare sáñ loi diri. Ente Mog de lombor. Toi 2016 tar de 17 mazé jenosaid goijjé de ibá Borma no niki? Toi Borma zai aró Mogore zuai di aró Moge át Mog Borma ye dinuwai mili aró goijjé diri jenosaid. Oma añárar manúic ekkán ittini faino tore yíanoré ere gurufe gurufe serai serai aró lal gorí fele ke. Manúic ibá hom manúic, aiccé de ibá. Manúic ibá hom manúic. Manúic ibáye ki saport goré de, manúic ibá hoikkár manúic, ki hon torikar manúic ibá. Ekkena fusár gorí saiyó na. Te manúic ibáye hoilé bóli ere guru ma hotá yián diya foribó niki? Te manúic ibáye hoiyé ri. Manúic ibáye hoiyé bóli ere guru ma hotá yián diya foribó niki? Añárar 500 zone hoiyé. Añárar 500 zone hoiyé. Arsar bútore manúic asé de ín eén on, baiya, gaiya, ín boóut dhíla buzáiye. Ín añárattú no gólé. Arsaye, Arkanor meçir mazé Mog maijjé de íba Arsaye maijjé de. Bormar militerir maijjé de íba Arsaye maijjé de. Honó Ruáingar fuainde, honó uggúa Ruáingar fuainde no mare. Arsa sára. Arsa sára honó uggúa Ruáingar fuainde Mog militerire no mare. Mog kaferore, Borma kaferore no mare. Arsa ibá maijjé de bó. E bosór ma dekílam de. Buijjó né? Kiyólla ere kelif ókkol de hánat tulí dór de. Aró hoódde hono bóle attack gorí giyé bóle, Italiyar bóle giya goríbo bóle, hamot za forer bóle. Allahu Akbar. Ki buzí aró ki hoódde ó bái na, ó báiyain. Allaye tuáñrare hefazot gorók báiyain. Hár uggúa zon foti foti Ruáingga zatoré Allaye buzíbar madda douk. Amin ya rabbul alamin. Allaye de asé ze Arkannan Mog Bormaye hókumot gorér, íinoré Allaye hálak gorí aró Arkanor meçi yíanoré añárar Ruáinggar fokke zetará hókkolla ham goré, zetará sóiyi mujahéd boni aró ham goré Allar dinolla, ítarar átor mazé douk. Arkanor zobinottún zibá niki ehón hókumot hoóde hín giyé goi, héen hoi aró hodún bái enne ekkuar mazé Arkan hoóde yían Moge hókumot gorí felibo, Moge hókumot solaibo, hótom ói giyé hókumot. Héndilla buzí hodún manúic báiye boóriye. Toi maincór hotá félai aró, mui nize baze mor dilor mazé háire afsus, ettór hangon óile beggún giyói, hótom ói giyói hókumot, héen hoi aré kella boni Adom hoóde ibá hotá, boni Adomor dil hoóde yían boóut dhoilla bodhoilla báfe. Héndilla gorí afsusor mikká gorí aré behút, behút hoóde besút mikká goríbo, héndilla mikká gorí ói gilé mui nize baze. Toi amottú imanor ziyán niki pawar asé yían, amottú hoódde tuñí ki pawar héen goró. Toi ador Ruáingga báiyain, mui yó uán onorá buzáiyi somode zetará báiyain moddóil bekuf óiyaré, bekuf ói táiyaré de buzíbolla asé, demagottú nili zaite giló, híin bái híinore homot diriya. Ó bái, Bormar decór hókumot hoóde íba, onoré añí barbar hoói, 25 lombor mazé, 24 lombor mazé asé, ítara hátiyar samanor mazé. Duniyair mazé 300 hotóman dóula asé de, ér bútottún 25 lomborot óile hoddúrot asé só, cóto suddá no, 25 lomboror mazé. Héndilla saman asé de ekkán dec yían. Briticottún alok óilota honó dec loiyaré yían larái no goré de ekkán dec. Hodún saman asé só. Toi héndilla ekkán dec, héndilla decór militariye zaga kiyólla edi di zargói yían gom gorí matár mazé demakor mazé gola foribó, báfa foribó. Dal mein kuch kala hai, Urdu hotár mazé, dailor mazé hámaka honó ekkán gorbor asé, ontolla horoli foijjonto meçi foijjé en gorí diriya. Toi hétolla hoói somot mor bái en ókkol buzá foribó, onoráttu uggúa hátiyar héndilla dóijje de defan, fous ókkol onoráttun asé. Toi yián hoói somot bái en ókkol kiri lamba ói zagói hísabe keén goittám báfi no fari. Toi ehón de asé zedún bái en ar hodún asé, yar 70 bosór age lóti hátiyar dóijjil de hodún faáñti aiccé de yá. E ulan sára gai guru yá. Híyan añí barbar hoói de kiyólla. Iín Mogorottór mazé dán cuwar di de, deit bani ar bákka sadde. Hoóñtte asóror baade dán cuwar di, deit mazé bañdí ar bákka sailé, gorom bát ín háa foribó náki no foribó, ekká báfo de mor bái, ekká ki dán cuwaibó, bañdí fare de laikká óibo ki no óibo. Deit mazé ar íba honó mecin no, deit mazé hañri ar zodi bákka foré goilé, ya, hotor óile, ya, fozor andile to bákka faribá né? Toi hétolla hoóidde mor bái en, ítara Mogorottór mazé dán cuwar di, deit bani ar de asé, deit mazé hañri ar bákka bóla kucíc goré de iín, honó halotor mazé óibo de yián sóke dahá no zar. Mor adoror Ruáingga bái en, noujuwan báiyoré hoóidde añí. Añí ziín niki lidar asé, iínoré no hoóir. Añí noujuwan bái endoré kétab gorí hoóidde, ó noujuwan bái. Allah pake onoré demak diyé. One hátiyar solaibólla pawar onoráre diyé. Alhamdulillah. Toi ó bái, tuñí sóiyi rasta án kiyólla no dehór, ó bái, noujuwan bái? Ó bái, tuñí kiyólla sóiyi rasta án no dehór? Ziín niki tuñí, ziyán niki tuáñre dahár, ibá kuñuror dóil bil dahár diya no báfo né tuñí mor bái? Ó hoillar bái, Mogorottú giyé goi, Mogorottú mazé dán cuwar diyé, deit bani keéngorí háibi? Mor bái, zibá niki zuronot diya asé. Ekkán hotá buzíbolla ekkán onorár ekkán hotá hoói mor bái ain. Uggúa bafe zodi baf, boóut dhoilla baf ókkol asé, beggún baf ain eriya. Hodún baf ain asé de tejara goré, hodún baf ain asé de al tejara goré, hodún boóut dhoilla dhoilla tejara ókkol goré, boóut dhoilla dhoilla goré. Hodún manúic din dayari gorí há. Toi ziín niki din dayari gorí há, íin honó manúic hóraf de noó, tar nosíbor mazé ziyán asé yían loi solodde ri, mogor uán buzíbolla hoóidde. Zibá niki din thiya hamaiyaré górot aniyaré há, ítar fua zodi hamot thiya foré goilé, héçe híte honó ekkán mazé théng diyaré uçí faribó de nái. Tattú cúruttú meçittú loi théng diyaré uça foribó. Ar uggúa baf asé de, baf íbattú tejara asé, duan asé, tinnán sairgán, ete gór asé. Toi ítar fua íbaye híyan dulá de théng diyaré ór mikká uçíbo. Toi fua ki ór asé, íba ki ór asé bafo. Zibá niki bafe kessú doulot, duandar asé, híyan dulá de fuaye tejara cúru goríbo. Ar uggúa baf asé de híte din thiya ham gorí ar de asé, ham gorí aiyaré fuaindóre hába. Toi fua íbattú ham gorá foré goilé meçittú loi théng diyaré uça foribó. Íte théng dibolla honó ar kessú nái. Buzó né mor bái, cúndor gorí hotá buzíbolla kucíc goró. Yá hétolla hoói de mor bái en ókkol, one théng meçittú diyaré zodi uiththó sóre goilé boóut kessú thaim lage de no ni. Ziín niki tejara goijjé baf asé uá, hé, zattú niki gór asé, duandar asé, hítar fua híba, híyan dulá de ór mikká uçíbo de. Yá yó onoráttu ARSA Alikinor bái hodún ziín niki Arkanor zobinor uore asé, híyan dulá de théng diyaré gilé, híyan dulá cúru gorí gilé, boóut zaga age zaiyaré foóñsibi de no bái. Tuñí alif adde ba no, ya lóti cúru gorí ar ór mikká zai faródde héçe, alif ba cíkite boóut thaim lage de, thaim hín añáráttu asé né mor bái? Alif ottú lóti ya cíkite thaim lage de no ni? Zibá yattú lóti cúru gorí ór mikká zar, híyanttú lóti cúru gorí na bái. Ar keéngorí buzáitam, hoói de no farí re bái ain. Toi noujuwan bái, tuñí zibá niki onorá zeçe óilla faáñti ókkol boinno buli hoór, honó muckil nái. Onorá zodi powerful boni faijjó goilé, koumoré ham dahór goilé, honó muckil noóibo. Honó muckil nái, goró, mogor hálali gorí aré mor bái en ókkol. Hárami gorí no. Itare utare théli, itare itare théli, itare itare, ehé. Zintu ba hintu maro. Añár hotá óilde, zintu ba hintu mari, Arkanor zobin ore loi féli baade, toi baade, toi yá Tummin Nainga ezzone, ze duggún niki military, giya Mogor, giya wa, Mog bagi ko, ze duggún moijjé onora deikkó. Ze kisim moijjé, hono hobo kura biyara mani ongori moijjé de. Tará fissá no zaiyaré, hókumot loiyaré lorai gorat tákile deikkó né? Hudu kafer óiyaré, kolma ola no, kafer óiyaré. Itará moijjé añára no zai, inkar goijjé de asé né? Nai, o ziyaré loiyum, loiyum engoiyaré. Hítarar bútore eçé manúic asé de tolla dec ín loi faijjé de. Ontólle hono hálotor modde hín loi no fare, mor bái ókkol. Hono hálotor modde loi no fare. Therang hoó de yián loiyaré, añçi zaiyaré therang loi za. Ottú hábaiya hábala gorer, lamattú ítara fus, cúndor gorí zaga loiyaré, kaba loiyaré, tiyari de manúic. Eggúa kaba loiyaré de manúic loiyaré zate 100 untú añçi aibó de hín loiyaré fúan, 100 manúic bicá faribó ítara. Héndilla zaga hín loi farer hén goilé, hín buzá foribó to gom gorí. Kiyólla gorer de yián? Dhoóñr kes, yá de yián. Mor bái ókkol, ehón zettór modde Min Aung Hlaing or military lamta hozzon ola zettór modde kes boinné, ICJ court or modde, ICC court or modde, zettór modde kes boinné. Toi zulum Bormar zobinor uore zulum goijjé de honnúa, ítara sabut gora no forer. Híte de ítarare de tuilte tuilte asmanor uore tuille goi, Mog bagi ínore tuilte tuilte asmanor uore tuille goi, fura Arkanor zobin tarare diyaré boóriye. Híte de ítara nebede boóriye, hoitinor fuainde hangoror buli tháariyaré, hoitinor fuainde nizor bafolla gorédde no, ar zonolla gorédde, híte hoi no fare. Toi ítara cúndor gorí zettór modde powerful boni baade, zar jiska bhens hai uska lathi hoó de né? Jiska bhens hai uska lathi. Zar muc, tar lori, bazi ókkol saóiya. Buijjó né? Te hétolla hoóidde cúndor gorí aró zettór modde mukammal bábe ziyón zaga lage, ziyón tará to banai faijjé, to cúru gorí diba lage. Ziyán ziyán lage, híyan híyan ítara cúndor kaba di banai faijjé. Moppara banai faijjé, fottí giyar modde, nemer modde, tarár manúic ókkol dhoóñr dhoóñr zagar modde diyé, fottí zaga zagar modde manúic ókkol banai faijjé, ziyán sai híyan modde tará beggúla zaga zettór modde tore tore banai ar nal gorí faijjé, baade hókumot loi cúru gorí diba lage. Hókumot beggún tarár uore giyói. Toi baade Indiaye ful sáth der. Bangladecor Bandorbonor modde zibá niki Badul ki ne ki asé, Mistar Badul ne ki Badul, Kutta Badul, ze Badul asé eriya. E Kutta Badule kullo halle saman ókkol foóñsar de, Bangladece ekka gorí no ruke. Ekka gorí no ruke, ekka gorí rahámot no gore. Tará ki gorér de bana? Añárar zindigi musolman doyus ókkol, munafek ókkol asé, hítara ítarare ki zadu fora fora hábai hon óibo, hoó de ARSA hoó de ham gorér, engori onoráttu añárar loi ador muhábbot tákile, ki ARSA mara forer, ki Bangladecor goddar giyór de inore mara forer. Híyan onorare Allaye sokor edde debak no de, to hín gora cúru. Hétolla hoóidde, ó ador Rohingya bái ókkol, hotá hoilé bóle lota furoni nái, horomocce edde habos furai zaibo, mogor hotá no furaibo. Híyan Allaye banaiyé de zuban de hétolla. Hétolla hoóidde ador Rohingya bái ókkol, zintu ba hintu mari de Arkan loito mon hoilé, mor bái ókkol, zin niki hátiyar dóijje de faáti Arkanor zobinor uore mojud asé hon, onorar bái ain, iín liyar zate zuka zukuli goró. Ken? Añára yiántu marir niya, ó mor bái ei, tui hintu marne, añára intu marira. Hénko zuka zukuli táko. Ó deite mon no de tarare hono muckil noi. Mogor deccán agottú loibolla kucíc goró, Mog bagine dabo. Beci durottu durottu kuruc ókkol loiyaré. Onora añára kuruc ókkol kini kini di. Beci kimoti kimoti. Kimoti kimoti. Fakka de kurucor uore fakka de héndilla héndilla kuruc ókkol kini diyum, ó bái ain. Onora cók goró, añára fura gorí diyum. Incáallah, Allah bet, Allah gorí dibo. Añára goríyum kucíc, kuruc ókkol beci beci dami dami kuruc ókkol kini diyum. Mogor añárar maa boindor age deccán ekka loi dibar no so. Deccán zodi loi dibar no goile, nur ala nur mor bái ain ókkol. Allah de asé onorare zaza háir gorouk, hár muckilattú Allah basai rakók, mogor solukor sáte solile añárar uore Allah rahámot aibo yián hoi dibo. Ó bái, zar zar boitta tete zodi añí uggwá Badul engoi, añí dhila maille, añárar eçe, ki nam buli hoó, gaçi kéla ne ki kéla hoó duwa, guri guri hudun no moze, ekultu 10 zon, ekultu 10 zon héndilla guri foñi mare duwa. Héçe foñi zodi borabor guri zodi tui zodi mari no zano goile, híyan hargis no solibo. Ekká gorí fanir mazé baza foré de, tui ful gái thana maro né goilé. Zendilla 20 zone zendilla mare, héndilla tui zodi no maro de óile, noóiya no solibó. 20 zone dhak hottó, 20 zone dhak hottó, 20 zon, 20 zon, 40 zon hottó fúan borabor mara foribó. Iyá to onora farti zeto boni óibo no. Mogor dat thani de borabor thana foribó. Toi solibó de. Tui hóde morore bahaduri honikka nai, mui ekká bútore, fanir bútore gola di thana mone thana maille, halas. No idhar ka, no udhar ka. Hótom ói zaiboi. Hétolla mui beci bahadur, morore honikka nai. Mui dhoóñr, mui powerful, añára furan manúic, iín noiya manúic, héndilla zodi buzí ar zodi golot dóile beng more ba moriba, honó faida no óibo. Hétolla hoódde, ziyór mazé solluk asé, híyór mazé Allar rahámot asé. Allar rahámot zodi, Allar malaika firistar zodi loiyaré zodi larái goittó mon hoilé, onora ettefak gorí ar mo uçíyaré, onora intú maródde né, yara uttú mondur mazé Arusur bái en goijjíl de, goillé de, honó Alikine héçe kéla goillós, hénga Alikine honó maittí gilé onora no za. O goillé de né goro, honó muckil nai, híyan sólo. Mondu tuñí soli faille niyamot. ARSA Arkan sólok, ARSU Arkan sólok, hé, Islami Mahaz ekkán sólok, honó muckil nai, mari ar ekkán ekkán level age. Baade na mortuan dahá zaibo. Dec koriya kengori lode. Mogor báiyain ókkol, honso hon telifon loi zugazug óile táko. Ettefak kintu óile táko, Allar rahámot koriya raiban. Allar zodi rahámot no goille, Allaye zodi añárar mujahidore ador no goille, honó kamiyabir doroza mó foóñsi no fariba. Arkanor zobine ki hoódde, onora ekkena gorí dase. Hán bori fúno, onora zin niki ettelaf goró, zine niki dhoilla budhoilla tora botora biccác koumor bútottu dase tuli felor, onora báiyain ínore hoó sadde. Arkanor zobin, Arkanor zobinor mazé baijja sára din tiya gúnzaileyó, mani dase, céilla ókkole buzé de, mani baijja mori giyói, mura azad ói giyói, endilla kéyal goró. Mura azad óiye de no, baijja gúmot foijje de, baijja gúmot roiye de. Onora baijja gúmot foijje de yó no, hás gorí baijja seton dekóro, toó foijjonto baijjare bagót daki mon no diyoró dase, céilla loi duñródde báiyain, zedin niki Mog bagir fisali, Mogor sainsagiri ar siyasotor fisali, siyasotor sainsagiri zedine gorór, zedine niki Rohingya koumor hókkol loi, Rohingya koumor biccác loi kélor, hár báiyaindore hoó zadde, onora aijjó zobin mori giyói buli no tháijjo, zobin keñsa. Rohingyar dil keñsa, Rohingya Allar loi taalukat asé. Rohingya dase Allar amorore dase kayem dayem manibolla toiyari hamorore asé. Allar amorore manat asé. Onora endilla mayusi zin niki dase social media tora tora, dhoilla dhoilla, céillar fuain ókkol, kuñror fuain ókkol uçí uçí oro nocer goror, ya hotá battiri hodún tora tora gurufe gurufe dase duñror báiyain inore hoó zadde, ó báiyain, tuáñra zeto dhoilla Mogor fisali duñriba duñrogói, tuáñra zeto dhoilla Bormar fisali duñriba duñrogói, militarir fisali duñrleyo duñrogói, Mogor fisali duñrleyo duñrogói, onorattu ódode Arkanor zobin laibo, Arkanor zobinor bacinda, Arkanor zobinot tuáñrar maa boinain deháibo, tuáñra naháileyo, tuáñrar zonogon anewala elen kiyamot foijjonto yían Arkan dase Rohingyar táa foribó. Toi etolla Arkanor zobinor mazé onora ze Allare razi goríbolla decór kuna kuna zaiyóro, cánti tuaiyóro, amon tuaiyóro, Allar ebadot gorór báiyain, onora beggíne Allare razi goríbolla, hé Allar amor dase, hé Allar Kuranore, hé Allar, mani zobinor mazé, Arkan hoóde yíanor mazé, aziya mosóid, modorosa, din, hé Allar dinore félaibolla zetará goille hétarar loi ducmoni no goijjó báiyain. Hás gorí, Rohingya báiyaindottún yían etminan tákon sa, Arkanor zobin. Uggúa mumenor fua zodi mujahid boinne de óito gile, Allaye mumenolla duniyai raikké en hoór. Mumenolla buli duniyai raikké. Zedin Allah dhakoiya duniyaittú no táibo, duniyaire Allah taala hótom goríbo. Buzóiye yó hoór, no buzóiye yó hoór, foróiye yó, zanoiye yó hoór, no zanoiye yó hoór. Walekin yíanoré biccác kiyá no gorór báiyain? Yíanoré onora biccác goró na. Arkanor zobinot mumenolla duniyai raikké de óito gile, mumen zodi jihadolla laimme de óile, jihadi mumen íba komzuri keéngorí óibo? Jihadi mumen íba dase faribó no faribó hotá yían keéngorí onorar mukóttun elibo? Toi yíanoré báfon sa báiyain. héçe bútore asé dé ítara, onora fañs ottó nomás fori Allar razi goríbolla tuwódde. Ítara só ottó nomás foriyóre, wólekin dase daim kaim foranoré Allar háwala gorí diyóre dase moidanot mura mura duñredde. Mura mura zaga zaga uáicca tiraicca. Héndilla dase kafer loi mukabela goríbolla, ducmonor mukabela goríbolla. Mani dase Allar jonnot loiyóre dase duniyai loi besakina goríbolla duñredde. Héndilla manúic hodúnore onora dase tora tora bonnam, tora tora gilla ókkol goródde, tuhumot ókkol lagódde báiyain. Ó báiyain, honodinolla dase cánti kamiyabi dase, one zodi jonnot, duniyait jonnot banaiyóre jonnotor bútore goillé de óito gileyó, onor dase haliyabi na moronor fore dase koboror mazé basi no faribá. One koborottún basi no faribá. Mosóid, modorosa, endilla tora tora ebadot hána ókkol zodi bani doódde óileyo, onora zetará Allalla laimmé, hétara tuhumot goródde óito gile, hétaralla gilla goródde óito gile, onora Allar nozdikor mazé basoni no táibo, onorar ebadot dase bekazor ói zaibói goi. Arkanor zobinot din bodin fúnor, tora botora zar boittate zeddúr fare eddúr onorare zanai aiyér, ó báiyain, hókkor uore asé, ó báiyain, Rohingya sóiyir uore asé, Rohingya ziín asé, híine dase jihador uore asé, zobin yían jihadottú marum noó, jihador zobin dase fil, fil ammade dase feliyar ókkol asé, hár ottór mazé báinde zanai diya dase, toó foijjonto tora botora kisim bo kisim onora dase todde modot goríba, todde dua goríba, onora tarar gillar uore asó. E báiyain, inore hoó zadde, hás gorí Rohingya báiyain, onorar tokolif odin fúrai zaibói goi, kafer adde mucríkore onorattú dase, kafer adde Buddhist inore dase onorattún dora no foribó, illa dora fore de uggúa tuáñrar bútore endilla zalem asé, endilla munafek, endilla dase bodkar, Allah taallar azabi bonda asé, e bonda híba zetodin zobinot táke, etodin dase Rohingyar amon adde cánti hodiyan kaim no óibo. Kiyólla Rohingyar loiyóre munafiki gorát mazé tora botora kisim bo kisim dase, mani fuañi ókkol loi loiyóre, rasta ókkol ektiyari gorí goríyóre, Rohingyare dase sór bosór goltit mazé, gunárit mazé, nuksanot mazé félat asé. Onora só, ARSA zobinot uiththé lota, ARSA 9 October mari lota, ARSA Rohingya dase beggílin ekkatta óiyore ek sáñte ham gorá cúru goijjíl de ottór mazé. Endilla hodún dai ziín niki Bangladecór mazé añára Rohingyar hók loiyum en hoiyóre tará dase aziya 30, 35, 70 bosór foijjonto tará mehénnot goijjé en hoiyóre Rohingyar foicá loi soillíl de manúic iíne dase ammotto zobinot aiccí. Tará jomat báñgiyóre, tarár fuain suain dece, decór kuna kuna foóñsi giyé goi de endilla, buro ói giyé goi. E hé manúic iín dase abar Rohingyar zefor foicá háibar ekkán sistem, hoggúa zalem, híin dase ódode kaim roi giyé goi. Onora só ziba Dhatto Inissa, Nur Solimma, héndilla IUP, héndilla tora tora ziíne niki partir nam diyóre, kuna kunattú dase awaz diyóre Rohingya koumore ekkatta gorí, Rohingya koum uggúa ói zargói, héen hoiyóre military besi sar, foila sátor mazé zero point mariyóre, baade eri fuzir kemot oin dóra di sailó, eri zero point mari sailó, baade Mog bagir loi uggúa óiye héen hoiyóre Arkanor bútore goille héen hoiyóre kessú Rohingyar fuain dhali di sailó, baade aiyóre abar hóde no, añára hóde military loiyóre join óiyóre dase Arkanor dase hókdar boni táile bála óibo hoiyóre military loiyóre connection goilló. Abar dase kuna kunattú dase aiffián har uore tulí de, military loiyóre hóde ARSA loi uggúa óiye. Héndilla ekkán hotá tulí diyé, koumor muúntu mogor goré de hontará. RSO zibá jomaat buli hoi namor uore asé, ibá kessú kessú fuain ókkol, obuza fuain ókkol, training sára, fending sára, elóm sára, endilla fuain ókkol loi zai loi zai. Obuza kessú háfez fuain ókkol loi zar, kessú adá mastor fuain ókkol loi zai, kessú amam fuain ókkol loi zai de asé, dhali hoçé diyabar, Mogor átot dhali diyabar, yá military átot dhali diyabar. Onora sokorottú dekór. Eto dhoilla fuain, eto dhoilla rasta, edún ektiyar kiyá gora forer? Moksod ki? Tarár moksod óilde Allar order no manon. Allaye hoiyé de jihad, jihador torof, jihador nan gorí goron, jihadore jihador dhoilla gorí de asé ham goré de, híyan taráttu etminan no, taráttu de asé Rohingya zefor foicá hári, lal maiya fuain bura, mani de asé burai gorá, dhahaiti gorá, sur gorá, ziín asé, híin taráttu de asé umor bor gorí aiccé de, taráre Allaye fafottú sáf no goróba. fafor bútore raái di félaiye. Toi taráttu fafún bála lager. Onora só militarir bútore fuain golai diyóre 400 foijjonto Rohingya fuain Moge búta dóle haçi zogoráiye buli hoódde onorar sokor uore fúnor. Héndilla Mogor bútore goillé de militari zogoráiye de fúinno. Héndilla de asé, Mog bagi ókkole mariyóre bicái félaiye de fúinno. Toi tora tora iín de asé Rohingyar fuain beggín ekkattha ói táito de no né. ARSA r bútore foicá golai diyóre ARSA r fuaindóre de asé dui bát goríyóre de asé ARSA re borbad dibolla kucíc gorí sail. ARSA r bútottu de asé kissú zalem namor moloi ókkol ziín Cuaib Fatara mani de asé asé, hítarare de asé, faátottún neelaiyóre tará eggúa parti banair buli hoiyóre, parti banai dir buli hoiyóre hoto bazi goilló. Ziín iín hoóde ulama kaunsilor manúic, moloi ókkol, ARSA r bútore moloi nái, moloi ziín asé, neeli giyé goi, moloi ókkol de asé endilla, moloi ókkol endilla. E dhahair duwá tinnúa de asé neelai, ítara decór bútore yó októr moloi accíl de, cañdar moloi accíl de. E moloi hín de asé, aziya de asé, Bangladecór mazé, tora botora kene de asé, modorosa kúliyóre de asé, fet faler kessúye de asé, endilla partir sónna loiyóre de asé, dhahati goríbar fikir loiyóre de asé, fet falibar, endilla kisím kisím tora tora gorér. Mogor jan dibolla tarar moksód no. Jan diyóre dec loibar moksód no, jan diyóre Allar dinore falon goríbar moksód no. Toi onorar sokorottú dekór, aijjó foijjonto befain no goijjó bái, ain ze zobinot asé, zobinor mujahed, mujahedi kosom zibáye háiye, íba honódin beruddó zai no fare bái, ain. Mujahed Allar loi kosom háiye de manúic, íba beruddó gile, íba ettór beruddó ói zagói de, endilla burai ói zagói de, manúic íba de asé Allar naforman de naforman, Allah tallar 18,000 mohluk zin zobinot asé, inor de asé ducmon boni zagói. Ó bái ain, e manúic inor fisali cúri di, mani zobinot ze tara mujahed jan loiyóre, tarar mal loiyóre, tara de asé amol loiyóre, zobinot lagi roiye, tarar loiyóre ducmoni no gorí, taralla dua gorí fari nis. Amir sábe ziyán video clip, ibar gar halot o sehet o sóiyi nai de yián dahá zar, Allah taala cefa gorí douk, ibar tondurusti gorí douk. Hotáttu buzá zar ibar sóol loiyóre, giya loiyóre, Allah taala hár muckilattún añárar báiyaindóre hefazot gorouk. Dar hakikot Rohingya koumottún, Rohingya samajottún, Rohingya hoddé inottún, nizor zobinot de bíra saddé inottún kúci, mottú to edin loti beci kúci lager. Zedin terrorist Mog bagiye zalem military loraiye Mongduttu kobza goijjé, edin dóri beci kúci aiccí. Kiyólla kúci aiccí de? Hár halotor maze, Arkanor maze, lorai duwa. Ebba hár woktor maze, añára yar 20 bosór, 30 bosór agor hotár maze yó endilla accíl. Hondilla lorai duwa. Military government loi, yar Rakhine Mog loi. Tóile ettún uggúa lorai añárattú gorá sára powerful zibá accíl, zibá hókumot boinna accíl, zibáttu hár cis accíl, íbare ducmonoré ducmon lagai di hótom ói giyói. Yattu aró cúndor, kúcir, azador, ekkán Rohingya koumor freedom rightor ekkán nomuna. Abraha ehón Rakhine Mogiri. Ítarattú ki pelin asé niki? Ítarattú ki saruk asé niki? Toi iya lorai Allah taala becók behentaha, Allah taala hár koumor halotoré, hár forodor halotoré zane. Tuñí zibálloi mukabela gorí faribá, Rohingya koume zibálloi mukabela gorí faribó, íba rakí ruwa. Rohingya koumor istedad, tamam cis zibálloi mukabela gorí faribó, íba rakí zibá añárar bírar ducmon. 20, 60, 70 bosóror ducmon zibá asé, asóli ducmon, íbaré rakí íbar takot tuáñr loiyóre tawazun goillé añí bec kom no. Bec kom zodi no de óile Allar nosrot de modot keéngorí aibó? Karon tuáñr adul Islam loiyóre, musolman loiyóre, hámaha afaradi etebare, aslahar etebare bec kom óibo, bec kom óibo de yián musolmanor kata ki sunnot? Allar nobir dor sahabaye keram ajmain háttalan. Musolmanottú kuwot kom tákibo, kom tákileyó Allar nosrot de modot loiyóre kuwot olare fosol gore de yián duniyar bazar maze, samajor maze añára tuáñra beggúne dekíyore aiyér. Example mesal Suriyar. Suriyar maze Iranor gaida hondilla, Hizbullah, hé? Yar baade Racia, Racia hodibare duniyair mazé mesal dibálla nái, endilla uggúa gaida. Na, 2011 mazé dóriyoré 15 foijjonto edún moóic maijjé taráre, zedún onorá añára dekkím, 1 miliyon 19 foijjonto manúic tará ki gorí félaiye, mari félaiye, decór baár 60 lakór uore duniyar agagura gurér. Honó duniyaiye, honó edaraye, honó Umumul Muttahadaye, Amerika só zedún Iuropiyan asé, honikka mosala yián hól gorí no fare. Hól gorí kiyólla no fare de, beci takot de tolowa, takot zoimma. Te íbare hól keéngorí goijjé Allaye? Mosala yiánore keéngorí hól goijjé soóya. Zibá Tehrike Cam asé, ibare zeduggún, ibare terrorist group hoi baade yó, mosala yiánor hólolla bóli, kiyólla Iuropiyanor perecani, rifuzi moóicare tal-tal ói giyói, endilla Amerikar perecani, endilla tamam ataraf asé dinor perecani, ekkuare hól ói giyói. Tehrike Came ekkuare dórar mazé, ekkuare Suriyattú Bashar Asadottún 60 bosóijja hókumot keéngorí giyói, onorá añárar muúntu beggúnottú nomuna nái né? Asíl Allaye lanahdiyannahum subulana. Allaye rasta gorí di féle de. Allattú rasta gorí di fare de, rasta ókkol beggún Allattú asé de. Torik bon ói gilói, e torik bonottú gorí de íba Allah. Yá hoór giyé Dimashq. Yián ki aijja haillar Dimashq né, Cam né? Hoto din na, 60 bosóijja hókumot keéngorí fosol gorí félaiye? Ere ki pablike goijjé de ni? Ere ki pablike sáñt diyé de ni? No de, honikka diyé de no fare. 60,000 manúic bana sijjin dokór de no, hotala banaiye, bana mare fottí din ki goré de, fáñci de de. Te endilla uggúa takotwar, endilla takotore hodún unot gari loi zaiyóre mariyóre hótom gorí diyé de no né Allaye. Yar baade ar ekkán goribi mesal, añárálla bazaiya. Bangladecót ma Hasina ziyare, Hasinar hókumotore, Awami Lig hókumotore hótom gorí faribó hoddé yián honikka zubanor mazé, acár mazé, ummidor mazé nái uddúa. Hattá ke añí nize baade hoiyí de, añí nize baade añár koul, 5 lakottú 1 miliyon foijjonto moóic moille uddúa hókumot ibá hótom gorí no faribó. Endilla uggúa, endilla gorí félai dúa. Bangladecór tamam cizore Awami Ligor ki gorí félaiye? Camca gorí félaiye. Tamam partir neta ókkol, Islami mufakkirin ókkol, beggúnore dafaiyóre duniyar agagura gorí félaiye. Yar baade yó e cabab student ókkole uggúa harkat uçíyore Hasinattú zute gorí neeliyóre dag hoijje. Tala buzá foribó de, zetará musolman Kuranor de, hádisor, Allar etekador de etemad raké, ítarattú in beggún ki asé? Hamuar asé. Tala añárar mosala yó, Allaye zibá boro ducmon, takotwar, zibáttu no táile duniyaittú loito honó ocubida nái, endilla ducmon ibare, ducmone ducmonore hótom gorí félaiye. Tóile Yasir ibá sempol añára zendilla endilla. Yasir Moge zettót mazé taawun modot goríyore tarár pablike, tarár cábe zendilla taawun gorér, e taawun zodi añárar bái ende millotolla de, bíçalla de, azadilla goille, ehón aijja haillar 1 macor bútore tuáñr ibá takot itará tor bari zaibo goi. Kintu no gorér de yián de hon añárar duc. Yián honó duniyar duc né? Yián duniya añáralla rasta de kúli raikké. Kintu añára gorí no fari, no gorí de yián añárar ki komzuri edde na kemmagi. Tolla Allar hañsé beggúne cúkur goró, Allaye añára tuáñrare ekkán azadir nomunar mazé foóñsaibo falla, en mone gorí. Amir sábe ziyán video clip, ibar gar hálot o sehet o sóiyi nái de yián dahá zar, Allah taala cifa gorí douk, ibar tondurusti gorí douk. Hotáttu buzá zar ibar sóol loiyóre, giya loiyóre, Allah taala hár muckilattún añárar báiyaindóre hefazot gorouk. Dar hakikot Ruáingga koumottún, Ruáingga samajottún, Ruáingga hoddé inottún, nizor zobinor de bíça saádde inottún kúci, mottú to edin loti bicí kúci lager. Zedin terrorist Mog bagiye zalem military loraiye Mongduttú kobza goijjé hoór, edin dóri bicí kúci aiccí. Kiyólla kúci aiccé de? Hár hálotor mazé, Arkanor mazé, lorai duwa. Ebba hár woktor mazé, añára yar 20 bosór, 30 bosór agor hotár mazé yó endilla accíl. Hondilla lorai duwa. Military government loi, yar Rakhine Mog loi. Tóile tún uggúa larái añáráttu gorá sára powerful zibá accíl, zibá hókumot boinna accíl, zibáttu hár cis accíl, íbaré ducmonoré ducmon lagai di hótom ói giyói. Yattóro cúndor kúcir, hé, azador, ekkán Ruáingga koumor freedom rightor ekkán nomuna. Abraha ehón Rekhain Mogiri. Ítarattu ki pelin asé niki? Ítarattu ki saruk asé niki? Toi yá larái Allah taala becók behentaha, Allah taala hár koumor hálotoré, hár forodor hálotoré zane. Tuñí zibálloi mukabela gorí faribá, Ruáingga koume zibálloi mukabela gorí faribó, íba raikké ruwa. Ruáingga koumor estedad, tamam cis zibálloi mukabela gorí faribó, íba raikké zibá añárar bíçar ducmon. 20, 60, 70 bosóror ducmon zibá asé, asóli ducmon, íbaré raikké, íbar taakot tuáñr loiyóre tawazun goillé bec kom no. Bec kom zodi no ódde óile Allar nosrot edde modot keéngorí aibó? Karon tuáñttu adubul Islam loiyóre, musolman loiyóre, hámaha afaradi etebare, aslahar etebare bec kom óibo, bec kom óibo de yián musolmanor ekkán ki sunnot. Allar nobir dour sahabaye keram ajmain háttalan. Musolmanottú kuwot kom tákibo, kom tákileyó Allar nosrot edde modot loiyóre kuwot olaré fócol goré de yián duniyar bazar mazé, samajor mazé añára tuáñra beggúne dekíyore aiyír. Example mesal Suriyar. Suriyar mazé Iranor gaida hondilla, Hizbullar, hé? Yar baade Raciya, Raciya hoó de íbaré duniyar mazé mesal dibálla nái, endilla uggúa gaida. Na, 2011 mazé dóriyoré 15 foijjonto edún moóic maijjé taráre, zedún onorá añára dekkím, 1 miliyon 19 foijjonto manúic tará ki gorí félaiye, mari félaiye, decór baár 60 lakór uore duniyar agagura gurér. Honó duniyaiye, honó edaraye, honó Umumul Muttahadaye, Amerika só zedún Yuropiyan asé, honikka mosala yián hól gorí no fare. Hól gorí kiyólla no fare de, beci taakot de tolowa, taakot zoimma. Te íbaré hól keéngorí goijjé Allaye? Mosala yiánoré keéngorí hól goijjé soóya. Zibá Tehrike Cam asé, ibáre zeduggún, ibáre terrorist group hoi baade yó, mosala yiánor hólolla bóli, kiyólla Yuropiyanor perecani, rifuzi moóicare tal tal ói giyói, endilla Amerikar perecani, endilla tamam ataraf asé dinor perecani, ekkuare hól ói giyói. Tehrike Came ekkuare dórar mazé, ekkuare Suriyattu Bashar Asadottún 20, 60 bosóijja hókumot. Keéngorí giyói, onorá añárar muúntu beggúnottú nomuna nái né? Asíl Allaye lanahdiyannahum subulana. Allaye rasta gorí di féle de. Allattú rasta gorí di féle de, rasta ókkol beggún Allattú asé de. Torik bon ói gilói, e torik bonottú gorí de diba Allah. Yá hoór giyé Demask. Yián ki aijja haillar Demask né, Cam né? Hoto din na, 20, 60 bosóijja hókumot. Keéngorí fócol gorí félaiye? Ere ki pablike goijjé de ni? Ere ki pablike sáñt diyé de ni? No de, honikka diyé de no fare. 20, 60 házar manúic bana sijjin, ma sijjin de hoó de no, hotala banaiye, bana mare fottí din, ki goré de, fáñci de de. Te endilla uggúa taakotwar, endilla taakotoré hodún unot gari loi zaiyóre mariyóre hótom gorí diyé de no né Allaye. Yar baade arekkán goribi mesal, añárálla bazaiya. Bangladecót ma Hasina ziyaré, Hasinar hókumotoré, Awami Lig hókumotoré hótom gorí faribó hoó de yián honikka zubanor mazé, acár mazé, ummidor mazé nái edduwa. Hatta ki aññí nize baade hoiyí de, aññí nize baade añár koul, 5 lakottú 1 miliyon foijjonto moóic moille de hókumot ibá hótom gorí no faribó. Endilla uggúa, endilla gorí félai dibo. Bangladecór tamam cizoré Awami Ligor ki gorí félaiye? Camca gorí félaiye. Tamam partir neta ókkol, Islami mufakkirin ókkol, beggúnoré dafaiyóre duniyar agagura gorí félaiye. Yar baade yó e cabab student ókkole uggúa harkat uçíyore Hasinattú zuti gorí neeliyóre dag óiye. Tala buzá foribó de, zetará musolman Kuran de hádisor Allar etekad de etemad raké, ítarattú beggún ki asé? Hamuar asé. Tala añárar mosala yó, Allaye zibá boro ducmon, takotwar, zibáttu no táile duniyaittú loite honó osubida nái, endilla ducmon ibáre, ducmone ducmonoré hótom gorí félaiye. Tóile Yasir ibá sempol añára zendilla endilla. Yasir Moge zettót mazé taawun modot goríyore, tarár pablike, tarár cábe zendilla taawun gorér, e taawun zodi añárar bái ende millotolla de, bíçalla de, azadilla goillé, ehón aijja haillar ek macor bútore tuáñr ibá takot itará tor bari zaibo goi. Kintu no gorér de yián ehón añárar duc. Yián honó duniyar duc né? Yián duniya añáralla rastare kúli raikké. Kintu añára gorí no fari, no gorí de yián añárar ki komzuri edde na kemma ki? Tolla Allar hañsé beggúne cúkur goró, Allaye añára tuáñrare ekkán azadir nomunar mazé foóñsaibo falla, e mone gorí. Añára Ruáingga koumor bútore kessú manúicor imanor komzur óiye de héndilla manúic ó asé. Kiyólla de asé, imanor komzur kiyólla ói faijje hoilé, nize baze Allar Rosulore de asé siniyore baade Allar Rosulor hotá no mani, munafikir torof zeba ennin zar. Manúic cínottú imanor komzur óiye, manúic cíne uán buzi no farer de ki, añára edún zulum hái baade, añárattú ki gorá foribó? Añárattún Allah de Allar Rosule hoiyé de motin jihad goríyaré, añárar zobinoré basa foribó, añárar dórmoré basa foribó, maa boinaindor izzotoré hefazot gorá foribó. Iín no buzedde manúic cín munafek. Añárar zulum hone hone goijjé, Mog bagiye goijjé, Bormar militariye goijjé, zalem gobornmente. Yar baade hone gorér, Mog bagi hoó de iíne gorér. Te añárattún ekkán rasta asé de, kaferor zalem zulumottú bason hoó de yián. Jihad fi sabilillah. Yián baade honó rasta nái. Honó duniyaye añárare honó rasta gorí no dibó, mouka gorí no dibó, azadi loi no dibó, nizor mehénnot, nizor kucíc loi diyaré, tiañ hóssa goríyaré de asé añárattún añárar azadi tuwa foribó. Ar ze kessú maincé munafek bonedde asé, tará tháir de ki Mog bagittú beci bol óiye, beci bol óiye, tarár loi añára fariyum né ki? Taráttu añára zobin loi fariyum né ki? Tará ana añáráttu loi faredde, en hoó diya. Héen hoó de udún manúic nái? Nauzubillah min zalik. Kolima ola musolman keéngorí gairot háraiyar de asé, begairot boni. Kaferor yián pawar beci mojjut dekór, nizor gán komzur dekór. Yián hoitó saiyum. Mog bagi hoó de íba Bormar zalem gobornmentolla dóra dahá zadde. Lekin añárar koumor zibá mujahidin parti asé Arkanor zobin, Arkan Rohingya Salvation Army, tarár nozoror modé Mog bagi hoó de íba honó kessú no, alhamdulillah. Dahá zar, zeto motto Mog bagi loiyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain loiyaré mukabela ór zaga zaga. Alhamdulillah, Allaye de asé añárar mujahidin báiyaindóre beci kamiyabir modé rakér. Mog bagi zodi 50 zon, 60 zon, 70 zon, cót loti moredde óile, Rohingyar ARSAttún uggúa bái cóhid ó, yáto noóile cóhid noóile duk faiyé, eddúr. Aijja honó Mog bagi 50 zon, 60, 70 zon, 80 zon mori baade, ARSA 10 zon, 20 zon cóhid óiye héndilla nái, alhamdulillah, e foijjonto nái, hóbor udda nái héndilla. Becittún ARSAr uggúa bái cóhid ó de asé, noóile duk fa de asé, eddúr fúnidde. Toi musolmanor morode momin, Allaye gairot ola, himmot ola, bahadur nojuwan ókkol Arkanor zobinor modé kúñça gari ar tíyai tíyai faijjé de Rohingyar fuain. Onorattún fañs ottó nuwasor modé de asé, tarálla keéngorí dua gorá foribó de hoi faróne? Sukór faní zari zari Allar hañsé de asé dua gorá foribó de, ó Allah, eén niyamot kén añárar tui di faijjós. Añára edún zulum háite háite zulum oboddac ói giyé goi, decel di féla foijjé. 60, 70 bosór ófan añára zulum hái de éçe bútore. Allaye añáráre atikká gabi modot, endilla uggúa jomat, tonzim, e de asé añárar de asé, rahám gorí saiyó de, tolla rahámotor nozore añáráre foida gorí di faijjó de, endilla uggúa tonzim banai. Héngori cúkuriya adai gorón sa, cúkuriya nuwas foró onora. Allar cúkuriya nuwas foró, yar baade fañs ottó nuwasor modé añárar mujahid báiyaindólla dua goró. Mujahid hoó de íbar dam beci ó báiyain. Bekimot héndilla no thaijjó, beci hóñsa buli no thaijjó. Mujahid hoó de íbar dam de asé beci kimot de yián onora zano musolman óide óite gile. Kuran hádisor modé musolmanor ziín niki mujahid, aijja añárar íba buli no, fura duniyar modé mujahid asé de musolmanor. Toi itará kiyólla jihad gorédde, nizor lou dibálla toiyar óiye de. Moille aijja moille moriyum, hailla moille moriyum, ze hono ekdin añárattú mora foribó, no mori honikka duniyar mazé no táke, lekin házor mora moriyum. Cóhidi mora moijjé de óite gile, añáralla hono sual juab fudda nai. Allaye Kuranor mazé hoói di félaiye de ki, zibáye niki kaferor loi loçiyaré uggúa dola mariyaré zodi cóhid óiye de óite gileyó, híballa hono mikká guná leká no za. Ar zodi híba duniyar uore táiti guná goijjíl de óileyó, híballa híin maf ói giyói bóut age, zedin jihador rastar mazé híba laçí dóri tíaiyé, átiyar dóri tíaiyé, hédin maf ói giyói. Tóile onora buzíbolla kucíc goró de ki, musolman óide óite gile, leu ói zeri héilla Allar uore tuakkol goríyaré, boroca goríyaré, moidanor mazé zaitó, moille de asé cóhid ói de íbar kimot beci. Duniya moziyó de asé onoralla buli dua zari tákibo, onora lou diyaré zeba ende cóhid óiba. Ar ze duniyar mazé anewala nosol, jenerecon ókkole lamba zindigi de asé, duniya yíanor mazé, dec yíanor mazé gorí faribó. Tarár mosjid, madrasa, ebadot hána, nomaz, dua, zikir, ín beggún onoralla buli de asé zari tákibo. Nize cóhid ói giyé goi ki óiye? Ocubida ki? Añárar nizor zat dormo ziba asé, íbaye zodi ebadot goródde óile, fottí niyaci, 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 niyaci ebadot íba de asé zari tákibo. Íba de asé mane ki endilla zari tákibo de, sabonor fena fudun giya gorí ar zodi fú de óile zendilla fodonat dóile ure, endilla de asé dua uri uri de asé ubar hañsé zat táibo, zibáye nizor koumolla lou diyé. Endilla onora buzó, Arkanor zobin hoódiya no tákde óile añára Rohingya zatir hono kimot no táibo duniya yíanor mazé. Hono ki fucá óite óite añárattún kotipoti ói fariyum. Dec asé de ítara zodi añárar ekkán dhoóñr gorí hotá hoódde óile tuáñr kotipoti 1 minitor mazé céc. 5 tiañr foijjonto tuáñr de asé ki no dibo, dam no dibo. Tuáñttú tiañ asé de dec nái. Tiañ zebolloi fakká fariba de tuáñttú tiaitó meçi nái. Tiañ ódde foriyar decót, foriyar zobinot. Tuáñre hé decor maincé ekkán hotá hoódde óile tuáñr dóilla niroc manúic ar duniyait dahá no zar. Hétolla ki motolob bonibólla kucíc goró, nami dami manúic bonibólla kucíc goró, théngor tole zobin aníbolla kucíc goró. Begairot no boinno, kaferor sáar no diyó. Nizor koumor loiyaré ettefak, ettehad, solla adde mocora goríyaré añárattú ki gorá foribó de? Jan, mal, nizor koum beggúnor hefazot rakíbolla kera añárattú de asé endilla sistem, pozicon loiyaré de asé añárattún mojbuti, tagotor boçaibolla kucíc gorá foribó báiyain. Toi onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.